Khale, ka mipih Zomite, leitung mun kiu li, saklam khanglam, a dung a vai a koikoi a omte hong muak kik ing ei. Pu Lengtong Pauno in a la phuanah, ni khat kong muh loh kum kivei bang a cih zah khat a, kei zong ni khat melmuh tongsan video kong bawl kei leh kei a dinga kum kivei bang kei in a, no a dinga bang a ci diam bel thei keng in, ahi zong kei bangin hong phawk thei mahmah ing ei. Tuni a i gen ding ahih leh i focus ding, i mengpuaih ding pen Russia le Ukraine vai gen pian nei ni in a, tukim nai-a minthang mahmah hi. American le Ukraine ciang hi leh bel, ya, i Pu Suan Kim i ci dih a, Sia Suan Kim in zong gen khin ahih teh en behlap nawn se kei ni in a, i gen ding pen nih le thum khawng hi in cin, Kawlgam vai tawmcik zong gen ni in a, Kawlgam vai ka cihte Kawlgam thupiang maw, bang hang hiam cih leh hih i channel hong en pen za ah 80, 80% pen Western Zogam pan ahih cianga Kawlgam sung thupiang pen amaute in thei nuam mahmah cih i theih ahih ciang mate, ka theih ci zaw ding hi a, tua ahih ciang ken Kawlgam vai pen gen hamtang nuam sese ka hi ve. Zogam vai bel gen ding tam lo kei. Om phial zong en thei kha ban nai lo ci ni. Tsunami, tuihualpi vai zong pen kong gen nop mahmah in, tua pen khatvei ciang gen ni, tu laitak bel gen ding thadah pian. Ahih leh a masa i gen ding pen Kawlgam a thupiang. Hi in a, Kawlgam a thupiang i gen ding cianga a tamzaw pen galvai hi pian. Tua hi kei a leh zinling cih khawng, tuilian, tuikhang cih khawng gen dinga hi zaw in a, tua i gen ding pen Shan gam sunga thupiang hi in a. Khatvei i video khah khat pen Facebook ah hong kilotsak hi in a, tua cianga thumna ka va neih leh, tu cianga video te zong lottak dih om nawn lo ahi tam, hong kilotsak nawn lo bilbel ci ni. Tua hi leh tu zingsang YouTube a min bel mention kei ni maw, ka check leh khat na kilawn leuleu e. A ki-upload zawh khat, ni khat bek na pai pan in a, ka muh cianga ka heh suak lo in ka nuih bang za e. Ka cihnopna, mi knowledge hawmkhia nuam taktak i hih leh mate, i theihna sungkhia dih ve maw. Tun ken pen melmu a kong bawl kei leh zong kei i ngaihsutnate script a kong atkhiat hi in a, tuate pen ken hong hawmkhia e. Tua pen kei own idea leh khenkhat pana laibu khawng sim ahi zong thu ngai, tua pana ka kaihkhop teng hong hawmkhia kik e. Tua hi cianga i channel min zong Hawmsawn ci-a ka piak ahi ve. Hi in a subscribe khawng na mek nai kei ua leh hong meksak vo cih kong gen kawm in a, mi i video khawng tawh sum zon ding kipan kei in ci hong gen nuam ing. Na vekpi vua ka kampau khial om leng maisak un, bang hang hiam cih leh mi i video tawh sum zon ding a diaka YouTube ah na sawm uh leh sawt lo a kisik ding hi uh teh. YouTube ah subscriber 2000, 3000 a neite in a YouTube i paizia pen i tel sitsen kei zong in a khenkhat a hun khop khat pen thei ding hi a. YouTube in bang policy teng geelna thak nei cih pen i theih kei liang leh lah YouTube pen khawlbawl ni. Thei sam ding hi teh, mi video te tawh sum zon ding a kipat sawm i om leh khawl ni, bang hang hiam cih leh lauhuai hi maw. Tu laitak pen lem thei kha mah in teh, Kawlgam pau zang leng senpi kha mah in teh, ahi hang hun khat teitei ciang hong senpi kei leh na lupna ah na puk dinga, na khitui na nunul kha dinga, baih kisikhuai ta kei maw ci ding na hih teh, mi i video tawh sum zonna na neih pen khawlbawl le lo cih khat hong gen nuam ing e. Lungdam ei guai. Ok, Kawlgam pen a ut hun cianga tuikhang cih dinga lah ahi lo. Kamsiatna bekbek, Shan gam bang hi leh gal pen mun khempeuh phial a piang, a diaka pian lohna hi leh bel MNDAA te ukna sung, tua khit takteh SSPP ahi kei leh SSAA i cih khawng, tua khit takteh Shan, Red Shan and White Shan, tuate omna mun kim teng leh a diaka Wa State, UWSA, tuate mun kim teng leh tua khit takteh Yakima Nagate i amau omna mun tua kim tengah bang a kikapna a nasia pian pha lo, a piang lo cih theih senin, ahi hang tukim nai-ah bang hi leh MNDAA te i ukna sung khawngah zong SS in ah bom pen na sia khiat veve. Khia in ah tua a khiatna munte vuah a si pen mi 13 bang pha in ah, a video khawng ah lak leng YouTube ten deih lo ding ahi cia i lah lo hi in ah, A khiatna munte bang en le hang a innte pen zan nih niah i ci dia manta bang hileh i suk khawng, mehkha khawng i suk i gawi cianga a zan nih niah a kitheh nih niah dana inn le lote pen kisia nih niah nasia taka vui siset ci leng a kikhial lo ding. Building hoih pipi bang pen bom pawng 500 khawng van pana a na khiat uh cianga phiu, nasia taka sia. A building sia bek pen phadawm lai ve. Mite zong si lai lai. Tutung bang a khiatna vuah pen mi 10 val bang si inah tua a site pen MNDAA te inah siluang khat ciang teng 10 le teng 7, Kawlgam maw, lak 10 le lak 7 ta pia ding cinah tua lo a liamte khawng ahih leh a liamna tawh kizui a, a na siat mahmah leh teng 10 cih bang, lak 7, lak 10 cih bang, lak 5 ahi zong amau i dinmun tawh kizui a piakhia uh cinah. Tunai bang hileh pen TNLA te i laksa a uksa uh khuapite pen SAC lam pana ngahzawh kik nading lunggulhna tawh deih phataka kipan uh inah i genzel Nawngcu khuapi zong lakhin tua khitakteh a kim a pam lam tua Kawlgam laizang liana guanpai gei a khuate khawng zong, khuapite khawng zong SAC lam pana lakhin uh. Tampi tak hanciam lai uh. Kawlgam sungah pen khuapi 300 val om hinah tua lakah SAC inah 60 val sum a sup teng lak vuah kua val, kua hiam? A exact in pen kua hi ci ngial vung a, tua pen la kik khin uh inah mun thupi mahmah Nawngcu khuapi pen la khin ta. Tua bek tham lo a kim a pam a Tengni i cihte, tua khitakte Tipaw ahi zong e, Quinlong i cih, sorry, Quinlong a pa hiam? Tua kimkim nai-a teng lak ding pen hanciam mahmah. Tua bek tham lo a, tua kim nai-a kigen phabel za kei hang inah Kawl kumpi i ci di ha, SAC kumpi inah Kawlpau a sitkawngsi en i theih SAC pen bei ta, a thak kibawl hi cih geelna nei thak tangko uh inah tua khit pana Kawlgam sungah pen galkap ukna kikoih vat hi i ci dia, kizang hi cinah khuapi khenkhatte ah, Chin Pyine pan ahih leh Tedim le ya bang a ya Khalkha lo buang, tua lo dang teng pen galkap ukna sungah koih, tua lo tua dan mah zong state tuamtuam dangte khempeuh ah zong hih SR nasemte i laksa khuapite khempeuh a diaka a supsa khuapite uh suak lo dia maw, tuate pen galkap ukna kila phot hi ci di maw leh SAC kumpi in uk ding hi cih banga tangkona neina, tua pen bang a deihna hi zaw hiam cih leh a supsa uh khuapite pen deih phataka nawt ding, lakkik ding i cihnopna tuni theih dingah Tedim le Khalkha bang pen SR nasemte khut sungah a tung hi nai lo ai ve. Ahi hanga a tung nai lote pen tungsak lo deuhdeuh ding cihnopna. Tua a tung nai lo khuapite pana a tungsa khuapite pen front line va bawl ding, va kap ding cihna tua pen i phawk ding kisam. A supsa uh khuapite pen deih phataka ong lakkik ding uh inah Kawlgam vai pen nasia taka ang kilumlet mai thei. Amau i genna ahi le bel December kha le June, sorry, January kikal sung tengah kiteelna bawl ding, election bawl ding ci uh inah a langkhat lam pana pen bang thu ngom leuleu hiam cih leh dena kong gen kha hiam, Tengni khuapi i cih khawng le Mukoh cih a tuamtuamte khempeuh pen MNDAA te i khut sungah om hi inah, hih MNDAA te i cih pen 1027, 1027 operation a a kipawl AA pa ding, MNDAA tua khitakte tua i gengen TNLA te thum, unau bel pawl thum i cihte i laksa khuapi hi inah Sente i pressure teng tawh MNDAA te bangin ah Lashio khawng va ap kik uh. Tua khitakte tun mun tampi pen amau MNDAA khut sungah om lai hanga tua kikap nawn lo, SAC tawh kikapna om nawn lo ahi hanga SAC lam pana bom va khiat den kei ai cianga bangci gen uh hiam cih leh hih banga kikapna om lo, thukimna Sente in ah haksa taka, ci se ve maw amau, haksa taka ong hanciampih uh thukimna pen awlmawh lo a bom ong khiat det uh pen thukimna lai a palsat uh ahi. Ahi zongin a ko lam pan pen ka hih theih zah un kem hi ung. Hih pen bang lo khat suak thei ding hi. Ahih kei leh hih pen galvai a dinga Kawlten a sheng cina, ei bang hileh speed khan kik hi. A cihnopna ah, Upmawh lohpi a MNDAA te zong SAC kumpi kido kha thei hi cih message a khak nop hong suak ve maw. Tua hi-in ah Kawlgam pen telham mahmah. SR lam pana zo mahmah neh dekdek tawh kibang. Ahi hanga khuapi a laksate uh hong sum kik zel. SAC lamte lah deih pataka hong hanciam ahih cianga i mipi lamte a dinga thanemna ding zong om tuan lo. Ei a thautawi lo mipite in i sep theih pen thungetna panpih ni in ah, tua kawmkal ah i Zogam tungkan ah a ithuai om lo hi cih pen i theih ding maw. I Zogam thu pen tuni tam gen kei zaw phot ni. I Zogam tungkan a ithuai om lo hi cih gen ni. I mengpuai pai ni maw. Dena i gensa dan a Pu Suan Kim in pen US le Russia vai hong gen khin ahih ciang en tam gen nawn lo ding. Ahi hang Russia te in pen khasim khasim nung kha sawn deuh kha 5 kha lai sanga kha 6 kha a drone khawng ahi zong missile khawng Ukraine kapna a zatte uh pen tampi pha zaw deuh. Tua cianga June kha sanga kha 7 kha nung kha a a zatte uh pen tam zaw leuleu. Tua cianga leitung i news te a bang ci hiam cih leh Russia te in ah khasimin drone ahi a, missile ahi a, new record nei den hi cih khat thulupi kisuang veva sa in ah tua pen tuni kikum ni in ah June, sorry, 2022 February kha 24 ni pana kipan i Zo minam ni khit zawh ni nih khit pana kipan Ukraine le Russia gal pen kal nih kal thum kha khat sung khawng in ah bei ziau lel ding hi. Ahih kei leh ni nih ni thum khawng in ah Russia in ah la ziau pak ding ci-a a ki-ummawh pen tu dong bangmah tangtung lo cih bel hi lo. Amau i deih banga senpi lo, ahih kei leh success lo mawk ai ve. Tua hi in ah nung kha sung bekbek a pen Russia in Ukraine pen nuai cih taka nuai, lei lam pan ahi a, a diaka van lam pana nuai cih taka va nuai in ah missile tampi tak va zang, drone zong tampi tak va zang in ah drone bekbek pen le missile bekbek kigawm pen nung kha sung bekbek a record na vuah, Ukraine lam pana a record na uh a pulakna hi in ah khat veivei ciang hih dante pen man khin thei, man khin lo thei, ahi hang zaza ah pen uphuai khin lo. Bang hang hiam cih leh amah ei khat hi leng zong i galte in hong kap cianga na pen kideih kaih thei e maw. Ahih kei leh en i galte khawng i kap cianga ei i opinion ci zaw ding maw le ei i thought, i ngaihsutna bom tua zah va khiat phei, ahih kei leh drone tua zah tawh va hih phei, missile tua zah tawh va kap phei i ciangin ah mi pen sawm kim si ding hi cih khawng ei i ngaihsutna khawng kipulak thei. Ahih kei leh lah ei a thuak lam ding kituat le hangin ah amau pen hih bang ang kap ahih teh drone bekbek ahih kei leh missile bekbek pen tua zah kihel kha ngel ding hi cih khawng e, i upmawh thu zong a kigen thei in ah zaza pen man khin lo ding cih bel. Hi in ah ahi hang 70% bang a sure ding pen bang hiam cih leh Ukraine galkap bupa in ah nung kha sung bekbek, July kha sung bekbek in ah Russia lam panin ah missile le drone bekbek pen 6400 val bang hong zang uh hi ci mawk ai ve. Ka nuih bang za liang, bang hiam cih leh tam lua e, 6400 cih limlim pen ngaihsut lecin. Hih drone te i cihte, missile i cihte pen a tawm man hi lo. Ei Kawlgam sum lakh khat lakh nih cih khawng hi ziau lo. Tunai-ah bang hi leh bel Ukraine te in ah dollar 300 val man drone pen bawl thei uh in ah tua a drone bawlte bang uh hi leh bel a siam mahmahte in hawl hen la hi leh tengka khawng, mawtaw khawng susia zo cin ahi hangah a siamte bekbek in vap hawl thei den sam lo, lem tektak sam lo ahi cianga a tam man piante mah a zat uh kul. Gal kidona ah pen bang hanga bangci dia ut bangbanga gal kibawl thei lo, kisim thei lo hiam cih pen tawmkhat i knowledge a pai le hangin ah sum kisam e maw. Gal dona i cih pen sum tha kisam. Sum hauhau in gal a zo. Tua pen a thupi mahmah ding thulu tampi lak pana sum hauhau in gal zo. Tua khit takteh ei strategy maw, tua khit takteh bangci dia i mipite support na khawng ahi zong a nam tuamtuam a thupi mahmah lak pana sum haute in ah gal zo cih pen i theih gige ding thupi hi in ah. Russia te in ah nung deuh khat a Ukraine ten Russia gam mah ngiat ah drone tampi tak, mawtaw tawh va pua uh inah a sim suksiat gawp uh, vanleng tampi tak a sim suksiat gawp khit cianga Ukraine te na tuah ngei loh thu teuh tuak ding hi uh teh, nasia takin ang kikap ding hi cih vauna a neih khit uh cianga zong nasia taka va kap takpi pah. Missile khawng ahi a, drone tampi tak pen lengsak ziahziah, nuai cih taka nuai, nisim nisima nuai den hinah, nungkha sung bekbek bang bel 6400 va a zat uh hinah. A ngei a sanga 13 percent, 13% pen khang hi ci ve Ukraine lam pana. Tun hi ciat cianga 13% i cih pen tawm lel lo maw le cin kingaihsun thei a maw, e hang ngaihsun le cin. Gen den ang gen leng, million 1 lakah ahi kei leh million 20 cipak ni maw. Sum million 20 lakah 1% pen ngah dingin kituat lecin bangzah pha di? Dollar 200,000. Million 20 ai maw. Dollar million 20 lakah 1% pen a ngah dingin kituat lecin dollar 200,000 a ngah ding ai ve. Dollar 200,000 tawh bangteng kisem thei ci bel i theihsa. Ka gen nopna, ama a sanga 13% khangzaw hileh a tamdan di. A kiam hi lo, a khangzaw. Tua hi cianga gentehna, nidanga pen kha khat sunga drone le missile tawh 500, 600 tawh kap ahi a leh tunah 3000, 4000, 5000 khang a ci nuam ai vet. A zah 13% a hong kap uh hi a ci hi na. Nasia mahmah hi. Tawm i gen suk lai dinga pen Russia le Ukraine kikapna a pen a drone zat bekbek uh a tawm loh dan hi, approximately i ci diam maw, ahi zah pian man khin lo ding. Tua i gen mah banga kuaman record zo den lo ding e maw, ahi bangbang, ahi lianlian dana kuaman record thei cih bang om sam lo ahi cianga i upmawh thu hi na, tua le tua kikal pen hi thei ding hi ci ahi cianga hi na. Hi a drone zat bekbek uh pen amau i khat man ci a gen, sorry, Kawlpau zang kha, amau i upmawh zah a gen cianga 14000 bang pha di ci mawk ai ve. Drone pen Ukraine le Russia hong kikap cianga mun thupi mahmah khat a kihel. Tua mah hi le bel video zaihna ciang khawnga pen kitam zat pen galdona khawnga kitam muh pha lo. Ahi hanga galdona dinga bel a kibawl zong om hi mah. Tua cianga Kawlgam sung bang hileh hih SR hong kipat khit cianga drone pen lim phataka kizang. Kawl galkapte bangina drone zat lama zakai lua uh ai cia tampi tak bang pen amau va sup lawh kei uh, mipi lamte bang thahat mahmah drone hanga, tua pen a lungdam huai thu khat hi na. Russia lamte ina missile le drone bekbek a zat uh pen tua kikala 9600 bang pha ding hi ci mawk ai ve. Missile le drone hi na, tua missile laka zong ballistic khawng a zat om. Cinopna tua ballistic i gente pen continent khat pana continent khat maw, gampi khat pana gampi khat, gentehna America pana Sen va kap phei ding missile te hi lo. A hun khop khat taiza 2, taiza 3 huam, taiza 4 huam khawng a va kap ding ballistic te hi na, tuate le drone bekbek a zat uh pen 9600 val bang va zang uh ei ve. Tua lak pana Ukraine lam pana 2400 val kapkhiatsak uh a drone ahi a, ballistic missile te ahi zonga va kapkhiatsak leuleu uh hi na. Kikapna pen nisim nisima om den. Bangci dia, tuni pen nipi ni ai teh khawlphot ni cih bang om lo. Nung lamai Zogama thupiang khat dana ZRA EC te pen nipi ni a galdo uh ahih manin kamsia uh hi cih dante a kinga lo. I cinopna amau pen gal nasia lua, nisim nisima misi om hamtang den. Tua mah banga inn le lo sia om hamtang den. Tua hang mah zong Russia te drone te khawng hong len cianga a ging pen a dang tawh kibang lo thutuam pian ai cianga Ukraine te bangin a ngeina dana tuat ta a ci bang pawlkhat om liang zong hi mai ding ci ni. Hi na, i tuat cianga 2022 February kha ni 24 pana a kikap pen tutan dong bom ahi a, gal mai-a pai mipi pen ahi zong, galkap ahi zong tampi tak si ta. Russia lam bang hileh teng 10 kim bang si. Ukraine lamte zong tampi tak si ding ci ni. A han khawng vua a pai uh ciang a innkuanpihte khawng pai ina a laisai video khawng a zaih, a va lakna teuh en leng mulkim huai mahmah ai ve. Ina sum a beizah ding pen mipilten a gel uh ci ding maw leh a va kankan uh ciang bangzah bang bei liang ding hiam cih leh 24.56 billion 26 le million, sorry, billion 24 le million 560 val bang bei ding hi ci mawk uh. Bang hang a hih zah taka bei thei ding hiam cih leh tua pen a thaute uh pha lo maw, thautang tuamtuam pha nai lo, a nek a dawn mante uh pha nai lo hi na. Missile mante le drone mante bek a kikaikhawm hi na. Missile te pen khat cianga a diaka ballistic missile tua le tam tuamtuamte cin amau pen nam tampi tak om ai cia. 2.5 million bang a man hi na. Khenkhatte bel 1 million zong a man om mai thei ding, lakh 5 zong a man om mai thei ding, 3 million zong a man om mai thei ding ci ni. Ahi hanga ahi zah a lian ding, a laihawl ding et cianga missile te khat cianga 2.5 million man hi na. Tua lo drone te ciang hi le bel American dollar 40,000 bang man. Ukraine lamate hi le bel 200, 300 man zong om, nidangate bang hi le teng khat khat, lakh khat khat a man zong om ai cia. Tua khempeuh, a zat khempeuh uh missile bekbek le drone bekbek pen a na gawmgawm, a na gawmgawm uh cianga 2022 pana tutan kikal bekbek pen 24.56 billions bei ding hi cih muhna om hi na. 24.56 billions pen tam maw cih khawng dotna i neih nop khak zenzen leh gen leng in ah tam lua, thuneu vet lo ci ni. Thaite pen Asian gam sungah galvai ah a hat thumna hi na. Tuate i galvai kiginna tuamtuam a sum zat uh a budget pen 3.1 billion ahi ve. Tun tua a bei pen 24.56 billion, 25 bang ci leng a kikhial lo ding ci ni. Tua hi na billion khat cianga dollar teng tul hi ei. Dollar, sorry, ahi mai a. Million za. Million 1000 ci ni. Million khat i cih pen lakh 10 hi na. Billion khat cianga million 1000. Tua zah taka sum tam pen a bei ta hi. Tua kawmkal ah Ukraine lam bekbek a mipi a si pen 11,500 bang val ta. A liam bel tam mahmah ding ci ni. Tua lakah galkapte bang hi le a tawm pen 50,000 teng khat teng nih bang si ding. Mipite zong tampi tak si lo, galtai lah tam cih taka tam. Hi na, gal kidona i cih pen leitungah a deihhuai het lo thu khat, a lunggulhhuai het lo, a ithuai vet lo, a ngaklahhuai vet lo thu khat hi na. Tua hang mah zong Donald Trump in ah kumpi hong sep ding cianga ken ka lunggulh pen gal veng ding hi, leitungah daihna om ding lunggulh ing ci na. Tun zong kumpi khawng sem takpi in ah a munmun ah amah i sep theih tawpkhak a gal daihna ding va gengen va genpihpih. I gen ding zong tun zomto suak pah ziau lel ni na. Tunai a bang hi le Cambodia le Thai pen kikap uh in ah ni nga sung bang a kikap khit uh cianga kilemna hong ngah zo in tua pen kua gelna hiam cih i et cianga a diaka a thupi pen Trump hi pha deuh in ah. Trump in ah a na gen cianga, no, tua bangin na hih kei uh leh tariff tua zah, tua zah percent hong la ding hing a cih cianga amau zong le thudang tuamtuam teng tawh va kikum uh in kilem thei uh. Tua hang mah zong tunah Cambodia kumpipa in ah Trump pen Nobel Prize piaktak hi ci in ah, bang Nobel Prize hi ding hiam cih leh kilemna maw, kilemna a bawl mi pahtawihuai, mi thupi cih ciaptehna piak ding hi cih gen in ah. Tua mah banga zong nung deuh a India le Pakistan khawng hong kikap uh in ah Trump in ah a va lep cianga lem ngei uh ci ni. Tua hi cianga Pakistan lam bang in ah Trump pen Nobel Prize piak dingin hoih hi ci in. Tua lo Netanyahu in zong tua bang mah ci. Hi na India le Pakistan bang a kikap lai vuan Pakistan ten va lel pian ci ni. Tua cianga tumang Thai le Cambodia zong kikap in Cambodia in va lel pian. A lel lamlam zaw in ah Nobel Prize piak ding hi. Bang hang hiam cih leh amah pen peacemaker hi. Ai ve maw, kilemna bawl khat ahih teh Nobel Prize piak hamtang ding pen hoih hi ci in ah, amau i thupi sakna ci ding maw, a lunggulhnate uh va pulak in ah. I gen nop pen leitungah pen siatna bekbek, khamtheih siatna zong la tam cih taka tam. Gal kidona lah tu laitak leitung mun khempeuh phial a kizel ta. Kawlgam lah ahi ci gen zawh seng ding hi lo. Kawlgam bang pen tawmcik a Amah, tua dan i helh gawp cianga na ngaihsiamna uh la tel lel ding. Bang ci a hih banga hong gen zau ka hiam cih leh podcast hi leh lai cianga tua bek a mengpuai a sut kei, kihilh cian kei cih bang hi lo. I ngaihsutna om bangbang cianga knowledge hopsawn tuamtuam ding tampi takte kaikhawm zihziah, hawm zihziah i cianga i gen zak pen a ngaihdan na siam vua leh knowledge tam la thei ding cih hi na, kitelkhialh lo ding maw. Tua ciang Kawlgam bang hi leh tun khat vei Facebook hong, ahih kei leh YouTube hong, news tuamtuam channel te, Telegram khawng hong le hang in ah khat vei kai leng news tuak suk ziahziah e maw. Tua khit minute 1 khawng ciang kai leng tua munah tua ci kai suk. Kawlgam bang hi leh bel gen zawh seng lo ding, tua lo leitungah bang hi leh zong tua bangmah i Zogam sung mahmah ah zong Zomi teng mahmah zong kihi lunglung kei lai. Ahi hang i Zomi sungah i hih lunglungnate bel eite i khenkhat mi, khenkhat pawlkhat a pilvang lak. Sia Mung Tawng i cih dan bang hi leh mi pawlkhat pen doctor pipi ngah napi in ah hong pau le peuh i heh khawng suak mai. Ahi hang khenkhatte cianga doctor khawng hi lo se napi in pau le uh paih ding om lo, bang hang cim i cih nopna i Zogam sungah mi pawlkhat pen a pilna khawng uh sang pongmawk, a lan ta, a grade khawng ci ding maw leh a laitan khawng sang mahmah pongmawk napi in ah mite tawh kilemna khawng nei thei pha lo. Tuate hanga Zogam pen kitawk nawi pian in tua pen thu poi mahmah ci ni maw. Tua hi na tuni a i gen pen Russia le Ukraine vai a diaka i gen hi na. Amau 2022 pan a kido zawh uh tutan ciang pen sum bei tampi tak hi ta. Tua khit takteh a si zong tampi tak om, a liam tampi tak om, zat theih nawn loh ding a poi tampi tak om, drone ahi zong missile te tampi tak kikap uh, khuapite tampi tak zan ta hi na. Bangbang hi leh ci zong nuam kei lua in ah tutan cianga nong thungetsakna hang uh le nong thapiakna hang uh tawh i YouTube zong lem, Topa in zong kei cidamna hong pia kik ta hi na. Tukim nai-ah laibawl ding le exam khawng kinei simsim pian ta in cin video kong bawl zawh kei le lah hong bawl zo lo hi ning in, ahi hang ahi thei bang na hanciam ning e. I omna ciat ah Zomite Topa in thupha hong pia hen aw maw.